Deg wahil n tmeɣriwin i d-ihegga i waggur n Remḍan 2024, Lewnis Ayt Mengellat ad yemlil d wid t-iḥemmlen ussan n 4 d 5 avril ɣef 9 n tmeddit di tzeqqa OMS Lewṣif Ḥamani deg wannar n umenzu n Nuvember di Tizi Wezzu. Ḥeṛṛet imukan si tura, les billets ad ten-tafem di Hôtel Itourar di Tizi Wezzu. Tadrimt n tmeɣriwin-agi d lemɛawna i tdukliwin yettḥamin imuḍan d wid ixuṣṣen. Lewnis Ayt Mengellat di Tizi Wezzu, ussan n 4 d 5 avril, d inig akkin i tirga, s wawal akked snitra. Anṣuf yis-wen.